Ibe ngathi yinto eyintsomi leyo, ibe ngathi into engasoze ibe khona, but sibabonile abantu ngoku sebekhona abakhonza abantu bazalwane, hayi bekhonza secret ngobumnyama, kodwa bemkhonza uSathana life. Uthi ke abo bantu uThixo uyobaseza umsindo wakhe, okanye ngokwenza ngolo hlobo basela kwikhaphu yomsindo kaThixo. Qhuba mntanam. Verse 11. Umsi wokuthuthunjelwa kwabo unyuke use emaphakadeni asemaphakadeni. Abanakuphumla imini nobusuku abo banqula irhamncwa nomfanekiso walo. Yiya. Nomntu ukuba uthi alankwele uphawu lwegama lalo. Verse 12. Nalu unyamezelo lwabangcwele. Ngoba bazalwane, njengoba le nto izawukwenzeka, hlala phantsi mntanam, iyeza, iza kwenzeka. Bulise pha kumfanam uOvi, kudala ukhona Ovi. Amen. Ndiyavuya ukubona mfana. Amen. Ndiyanibukela bafana, ngoba nam ndasindiswa ndiyinsizwa eyayingahoyekanga. Ndasindiswa kanti uThixo undibambe emanyani, ngoba kulungile uhlala endlini kaThixo ade uThixo avele abonakale, ngoba uyabonakala uThixo avele ubomi bangoku andisakhonzi kodwa ndiyakhonziswa, ubomi bangoku andisaqhutywa kodwa le nto yiyo efana noJeremiya. Uthi uJeremiya, ndandifuna uthula ndingabi sathetha. Uthi kodwa le nto ibisuka ibe ngumlilo ongathi uvalelwe emathanjeni am. Glory to Jesus. Ngoba bazalwane, le nto esiyikhonzayo iqale yakhonzwa, asingobantu bokuqala ukukhonza uThixo, futhi simkhonze phakathi kwezinto, simkhonze phakathi kwentetha, simkhonze phakathi kwabantu abathethayo. NoJeremiya bake bamkhonza uThixo beselizweni lokuthinjwa, haleluya, bengavumelekanga uba mabathethe, kodwa le nto yahlala kubo ngaphakathi. Lithi iBhayibhile, uJeremiya uthi, bendingasafuna ukulikhankanya igama likaYehova, kodwa le nto ivalelwe emathanjeni yami ngumlilo, iyandikhulumisa, iyandithethisa. That is why uJeremiya uke wawufakwa emngxunyeni ogcwele idaka, hayi ngoba ekhomithe izinto eziyicrime ekuhlaleni, kodwa ngenxa yelizwi likaThixo. Yebazalwane, sisezawukhonza nzima. Uyabona umhlabeleli kaNcandweni uthi, noba siyadlutshwa, noba sithelelwa, kodwa liza hila, noba siyahlutshwa, noba siyahlutshwa, sithelelwa, iyezila, noba siyahlutshwa, sithelelwa, kodwa siyahlutshwa ke, noba siyahlutshwa, kodwa yebo.